Malawi Today. Pamomwe adalowera mu msika wa fodya wa Chinkhoma kwa Sungu ndipo mzamasewero boma la likweza mitengo yobwereketsera mabwalo amasewero chaka chino chisanathe tindizi komanso zambiri. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC ladandaula la polisi sauchitapo kanthu pa nkhani za anthu omwe akhala okolezera zipolowe pandale polankhula ndi Zodiac wa mpando wa bungwe ya Gift Trappings wati zotandaulitsa kuti apolisi adauza bungwe la paki kuti kafukufuku pa milanduyi wambiri adamaliza anangotsala kumanga anthu koma palibe chomwe chikuchitika. Pomwe mani chibwana kuwerenga ripotili apolisi ati adzauza Malawi zatsogola nkhani pa nthawi yoyikika. Mkulu wa polisi mdziko muno Amelini Yolamu adayankhula pamaso pa akuluakulu amabungwe omwe saboma, anthu opemphera komanso anthu ena komanso akuluakulu andale ponena kuti adabwa ndi zomwe zitabwere pakafukufuku amene achita pa ziwawa za ndale. Iwo adati kafukufukuyu wambiri amaliza ndipo padangotsala kuti ayambe kumanga anthu komanso kuwakokera ena ku khoti. Ayolamu mwachitsanzo adayikapo nkhani yakumponera komwe galimoto la minibasi lidayaka moto lomwe lidali pa mdipiti wachiwiri wa president wa chipani cha DPP mchigawo chapakati. Iwo adati nkhani imeneyi adayifufuza ndipo idafika pa mapeto pake ndipo padangotsala kuti ayambe kumanga anthu. Patapita sabata zisanu ndi imodzi atanena izi, padakali pano palibe chomwe chikumveka pa nkhaniyi. Izi zachititsa kuti mabungwe a Human Rights Defenders Coalition HRDC komanso Public Affairs Committee PAC adandaule. Wapampando wa bungwe la HRDC ya Gift Trappings akudabwa kuti nchifukwa chani apolisi akuchita zotere. Akulu a polisi ndi udindo waukulu woti nkhani zimene zija panopa zili pati. Tinakhala chete chifukwa kuti mwina timapatsanso nthawi kuti mwina aonetsetse kuti kufufuzidwako apanga komanso aonetsetse kuti milandu imeneyi yapita ndithu ku khoti. Ndiye tikudikira kuti ndithu auze dziko kuti nkhani zimenezi zaziwawa zokhudza za ndale dziko muno zili pati. Bungwe la Public Affairs Committee lati lifufuza kuti nkhani imeneyi tsopano ili pati. Bishop Gifford Matonga yemwe amalankhulira bungweli anati bungwe lawo nalonso likukhudzidwa kwambiri kuti apolisi sakulongosola kuti nkhani ngati zimenezi zili pati. Nkhani yayikulu imene ndifuna kuti tifufuze chilinganizo chotengera anthu kumabwalo a milandu amene iwo adatifotokozera kuti akudziwa kuti akubweretsa chisokonezo mdziko chili pati. Zimenezi sizidachite koma ndi chikomokombo chathu kuti tichite posachedwa potengera kuti chisankho chatsala pang'ono masiku ochepa kuti chichitike. Padakali pano mkulu wa polisi a Amelini Yolamu anati sangathe kulankhula pa foni ndipo anena izi kudzera kwa munthu amene amathandizira, koma mneneri wa polisi mdziko muno apita kalaya adati nkhani zonga izi zizaperekedwa bwinobwino ku mtundu wa Malawi pa nthawi yoyikika. Malipoti akuti apolisi akukanika kuti amange anthu pa nkhani imeneyi kamba kuti nawonso manja awo ndi omangidwa kamba kandale. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Ungoyendetsa chisankho la MEC lasintha masiku olandira kalata zoonetsa chidwi chopikisana pa chisankho cha 16 Septemba kuchoka mu Juni kupita mwezi wa Julai. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe mwawo mpando wa bungwe Justice Sanapeu Mtalimanja wati kusintha kukwadza kuti zigwirizane ndi nthawi yomwe adzathetse nyumba ya malamulo ndi makonsolo. Pa msonkhano Justice Mtalimanja watinso misonkhano yokopa anthu pa chisankho idzayamba 14 Julai ndipo idzatha pa 14 Septemba. John Poka Yuni andi zambiri. Bungwe loyendetsa chisankho la MEC lasintha masiku omwe anthu ofuna kudzapikisana pa chisankho cha pa 16 Septemba adzapereke kalata zoonetsa chidwi chawo. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Sanapeu Mtalimanja ndiye wanena izi lero pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Iwo ati kusinthako kwadza pofuna kugwirizana ndi nthawi yomwe mipando ya aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala adzayithetse pa 23 Julai. Poyamba bungwe la MEC linati ofuna kudzapikisana pa mipando ya ukhansala akuyenera kudzapereka kalata zawo kulekera pa 22 June ndipo ofuna kudzapikisana pa mipando ya aphungu a nyumba ya malamulo ndi president amayenera kudzapereka kalatazi pasanadutse pa 5 Julai. Koma tsopano malinga ndi kusinthaku ofuna kudzapikisana pa mipando ya ukhansala, aphungu a nyumba ya malamulo komanso mtsogoleri wa dziko adzakhala kupereka kalata zoonetsa chidwi chawo kuyambira pa 24 mpaka pa 30 Julai. Pakadali pano bungwe la MEC
latsimikizanso kuti misonkhano yokopa anthu pa chisankhochi idzayamba pa 14 Julayi mpaka pa 14 Septemba. Ndine John Paul Kayuni. Dakali pa nkhani za ndale dziko la Malawi lero likumbuka tsiku lolimbana ndi mchitidwe wopeka uthenga onyozana ndi pempho kwa atsogoleri a zipani kuti adzichita kampeni ya mfundo zogwirika osati kunyozana. Wapampando wa bungwe la Human Rights Consultative Committee HRCC Robert Mkwezalamba wati palibe phindu polimbikitsa uthenga onyozana, ndipo wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC Gift Trappings wati tsikuli likumbutse anthu za ntchito ndi udindo wa ufulu pomwe akugwiritsa ntchito ufulu yankhula momasuka. Ronex Chiwanda ali mbalipotire. Wapampando wa bungwe la Human Rights Consultative Committee a Robert Mkwezalamba ati anthu apewe mchitidwe olimbikitsa mauthenga omwe amalimbikitsa kunyozana pofuna kupewa kubweretsa mpungwepungwe mdziko lino. Kuyenera kuti ndithu tsiku lili yankhulidwe kwambiri, anthu adziwe amve kufunika kwa tsiku limwamvemvemve, ndicho linga chonena kuti tikasinthe machitidwe athu. Wapampando wa mgwirizano wa bungwe omwe amalimbikitsa ufulu wa anthu mdziko lino la Human Rights Defenders Coalition a Gift Trappings atsindika ponena kuti mauthenga olimbikitsa kunyozana amasusana ndi mfundo za ufulu wachibadwidwe zomwe ati zikhoza kuyambitsa ziwawa mdziko lino. Apa Trappings apempha atsogoleri a ndale, zipembedzo komanso mafumu kuti alimbikitse popewa mchitidwewu. Amalawi ayenera kudziwa kuti tikamagwiritsa ntchito maufulu athu osiyanasiyana kulankhula kudzera ndithu mmene ndanena muja ma platform osiyanasiyana kana ma social media amene abwera pano, ndithu tiyeneranso kudziwa kuti tisamaphwanyire azinzathu maufulu ngati amenewo ozimatha kubweretsa chisokonezo ngati mdziko. Padakali pano wapampando wa bungwe la boma lomwe limalimbikitsa ufulu ndi umodzi la Malawi Peace and Unity Commission Bishop Mary Nkosi wapempha mzika za dziko lino kuti zizilemekezana maka pano pomwe dziko lino likupita kuchisankho pa 16 Septemba. Ngati komishoni chiyembekezo chathu nchakuti tsikuli anthu alikumbukira ndi mtima wodzipereka kuti atsata ndondomeko ya zimene tsiku limeneli likukumbukira. Pomwe dziko lino likuyembekeza kuchititsa chisankho pa 16 Septemba, anthu ena m'masamba a mchezo pa intaneti achilimika kumwaza mauthenga onyozana maka pa nkhani za ndale. M'malo mwa Zodiac, ndine Ronex Chiwanda. Bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Malawi Human Rights Commission MHRC latsindika kufunika kupeka thandizo lokwanira ku nthambi zokhudzidwa kuti zidziwitsa anthu ndi kuphunzitsa anthu achitetezo momwe angatetezere anthu akhungu la chaubwino pa nthawi ino ya chisankho. Kati omwe bungwe latulutsa wapampando wake achikondi Chijozi wati ntchito yoteteza magulu omwe ali pa chiopsezo chochitidwa nkhanza ikuyenera kuyambira patali osati kukangalika zinthu zikachitika. Franklin Mtambalika wali mbalipoti lomwe akuwerenga madetso phiri. Wapampando wa bungwe la MHRC achikondi Chijozi wati bungwe lawo ndilokhudzidwa ndi mchitidwe ozunza ndi kupha anthu achalubino maka nthawi ya chisankho. Achijozi apempha andale, mafumu ndi mbali zokhudzidwa pa chisankho kuti zidzudzule mchitidwewu pomwe dziko lino likuyandikira chisankho china. Pa nkhani ya chitetezo achijozi apempha apolisi kuti avulumizitse kafukufuku wawo ndi kumanga onse omwe anapalamula milandu yokhudza kuphwanya ufulu wa anthu achalubino. Sizofunika kuti zitizinze mutsezo chaka chinocho tikuyenera kukhala amachawe ndikuonetsa kuti apolisi athu akukhwimitsa chitetezo mayeras amene anthu akukhala akudzera community policing kapena kuyendera ndithu madera anthu amene akukhala komanso kuonetsa kuti ali ndi njira zoti akhoza kupeza chithandizo mwazanga ngati pali chiopsezo. Mneneri wa polisi mdziko lino apita kalaya wati apolisi amakhala okonzeka nthawi zonse pa ntchito yoteteza anthu achalubino. Tikupanga ingenji munjira zingapo mwachitsanzo kuphunzitsa anthu kuti angachite bwanji kuti apereke chitetezo kwa anthu akhungu la chalubino madera amene akukhala, komanso kuonetsetsa kuti makesi amene akachitika anthu amene achita zimenezi amangidwa ndipo tapita nawo ku khoti. Tikumakwirizananso ndi mabungwe ena ndi madepartment ena aboma. Kuyambira mchaka cha 2014 pachitika milandu pafupi 200 yomwe ndi kuphatikizapo kuzembetsa, kupha ndi kufukula manda anthu omwe akuganizira kuti ndi achalubino. Madetso phiri kuwenga lipoti imeneyo mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo ndine Sibongerizi Yambo tonenso miri wake tisanapitirire. Kusamvana kwabuka pakati pa akuluakulu a kampani ya HL ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Deso Kabambi pamomwe adalowera mu msika wa Fodya wa Chinkhoma kwa Sungu. Bungwe la HRDC ladandaula kuti apolisi sauchitapo kanthu pa nkhani za anthu omwe akhala okolezera zipolowe pa ndale.
MEC yasintha masiku olandira kalata zoonetsa chidwi chopikisana pa chisankho cha pa 16 Septemba kuchoka mu Juni kupita mwezi wa Julayi, ndipo mzamasewero boma lati likweza milingo yobwereketsera mabwalo amasewero chaka chino chisanathe. Popita ndi nkhanizi kusamvana kwabuka pakati pa akuluakulu a kampani ya Chio Tobacco Sales ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Leso Kabambe pamomwe adalowera mu msika wa Ford wachinkhoma kwa sungu ati mosatsata malamulo. Kudzera mkalata kampani yati achitetezo a Dr. Kabambe anagwiritsa ntchito mphamvu kuti iwo ndi anthu ena achipanicho alowe msikawo. Kwa mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala wati izi ndi ndale chabe, poonjeza kuti panalibe ziwawa zomwe zidachitika. Kenford Mdima walemba ripoti lomwe akuwerenga Robert Kaluwa. Kudzera mukalata kampani ya AHL yati lachiwiri mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe analowa mu msika wa Ford wachinkhoma koma mophwanya malamulo. Kalatayi yati ngakhale anawalangiza kuti ayambe atenga chilolezo kuchokera ku bungwe loyendetsa malonda a Ford la Tobacco Commission, achitetezo a Kabambe anagwiritsa ntchito mphamvu kuti mkuluyu pamodzi ndi anthu ena alowe mu msikawo. Kampani ya AHL yadzudzula mtsogoleri wa UTM uyu ponena kuti wagwiritsa ntchito msikawo pa ndale, komanso anayambitsa mpungwepungwe omwe wachititsa kuti wachitetezo wina avulale pa mkono. Koma mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala watsutsa izi ponena kuti palibe ziwawa zomwe zinachitika pomwe Akabambe anali ku msika wa Ford yawo. Palibe chilichonse choyipa chimene chinachitika. Ngati mudapitapo inu ku auction floors ndi msika umene wina aliyense amapita. Pa msika palibe kuti pamafunika kuti mutenge chilolezo chokalowa. Ndikukhulupirira kuti ngakhale magadi ropo zimene zamazidziwa ndi sakadalitsa Akabambe kulowa pamene akudziwa kuti malo wina aliyense amalowa. Zimenezo ndi ndale chabe. Pakati pano mneneri wa Tobacco Commission Attorney Forrest Chigwenembe wavomereza kuti bungwe lawo ndi lomwe limapereka chilolezo kuti munthu alowe mu msika wa Ford, koma anakana kuyankhulapo zambiri. Robert Kaluwa kuwerenga ripoti lomwe alemba Kenford Mdima. Boma la Italy latsindika za chidwi chake potukula nthambi za umoyo pokhazikitsa ndondomeko zomwe zingathandize pothana mavuto omwe akuta ntchito za umoyo. Polankhula zomwe mzinda wa Lilongwe, mkulu wa chitukuko mdziko la Italy Stefano Gatti wati akhazikitsa ndondomeko ya ndalama zokwana 20 million euros pofuna kulimbana ndi matenda a AIDS. Ndipo mkulu wa zamatenda a AIDS munduna za umoyo Dr. Robson Kachala wati ndondomeko iyi yabwera mu nthawi yake pomwe mabungwe ena omwe amathandizira polimbana ndi matendawa akusiya kupereka thandizo ku dziko lino. Mapulojekiti awiri amenewa atithandizira kwambiri chifukwa ndi nthawi imene yakuti ifa Malawi tapeza kuti ena amene amatithandiza akunja ndi ndalama za matenda amenewa HIV, TB, NCD, komanso matenda a cancer kwa azimayi apita kuena asiya kutithandiza, koma Italian government ikubweretsa ndithu ndalama zimenezi kuti athandize mapulojekiti amene zithandizira kwambiri kuti tipite chitsogolo ndi mapulani amene tinayika mu HSSP Health Sector Strategic Plan kuti tipange implement bwinobwino. Dr. Robson Kachala, mkulu wa zamatenda a AIDS munduna za umoyo. Msamasewero boma lati likufuna kukweza mitengo yobwereketsera mabwalo akamuzu ndi bingu ndiye naso chaka chino chisanathe atikamba kuti kusamala mabwalowa kukulowa mthumba. Mneneri munduna za chinyamata ndi masewero Amakupira ni Mwale watuza kuti mitengo yatsopano yobwereketsera mabwalowa ili mkati mounikiridwa potsatira malamulo ndi ndondomeko zimene zidakhazikitsidwa. Chaka chatha matimu a mpira wa miyendo adaonetsa kusakhutira ndi mitengo yatsopano imene boma ndakhazikitsa pa mabwalowa. Sampanda ndi zambiri. Mneneri wa unduna wa za chinyamata ndi masewero Amakupira ni Mwale watiuza kuti undunawu wafunsa upangiri wa maunduna ena monga wa za chilungamo ndi zachuma kuti athandize kuunikira ganizo lofuna kukweza mitengo yobwereketsera mabwalo akamuzu ku Blantyre, bingu ku Lilongwe ndi enanso aboma kamba kuti pali malamulo ndi ndondomeko zimene zinakhazikitsidwa kuti zizitsatidwa. Malinga ndi Mwale, ganizo lofuna kukweza mitengo yobwereketsera mabwalowa ladza kamba kuti phindu silikuoneka kwenikweni, koma chonsecho pakupita ndalama zambiri pakasamalidwe ka mabwalowa
mabwalowa komanso kulipira madzi ndi magetsi. Pakadali pano boma limatenga 25% ngati gawo lake pa masewero ochitika m'mabwalowa maka a mipikisano ya mabungwe a Sulomu ndi FAM, koma amwale ati gawo lili kukwera chakachi chisanathe. Sikungoyang'ana masewero okhampira wamiyendo ngakhale ndi amene ali chikoka zedi dziko muno, koma tikuyang'ananso masewera ena aliwonse amene angabwera. Kumabwera othamanga, kumabwera ena opanga muna aerobics ndi zinazo. Osewa ndi kuti tikwena ena amabwera kufuna maofesi kumene kumalo athu kumene kuli mabwalo amenewa. Osewa ndi ofunika kuti tiyang'ane. Kenako tunena kuti amene tatchula mabungwe osiyanasiyana amene amagwiritsa ntchito malowa kapena anthu osiyanasiyana nawonso akuyenera kuziunika zimene zikuziyang'ana. Henry Gome, mmodzi mwa olankhulapo pa nkhani za masewero, wati boma livomereze kulephera kusamalira mabwalowa ndipo lilowe mu mgwirizano ndi kampani zimene sizaboma kuti ziziyendetse ndi kuyang'anira mabwalowa. Vuto lenileni sikunena kuti mabwalowa sakupanga ndalama zokwanira ayi, chifukwa ndalamazo zimapangidwa koma zimapita ku account number 1. Takati kumadandaula nkhani ya zimbudzi, nkhani ya madzi, nkhani ya zina zoterozo. Ndikuonera kuti ndiganizo limene lili losamveka pakadali panopo. Nkhani iyi inayamba chaka chatha koma sinapite patali. Chadziwika kuti mitengo yatsopano yobwereketsera bwalo la Kamuzu inavumbuluka mwa msanga zokambirana zisanathe. Takali pa nkhani za masewero, bungwe la Rotary Club of Lilongwe City Center latakonza mpikisano wa masewero a golf omwe uchitike pa 28 June pa Lilongwe Golf Club ati pofuna kupeza ndalama zomangira chipinda chochitira amayi pa chipata chaching'ono cha Ukwe chomwe chili mu mzindawo. Mtsogoleri wa bungweli Graham Chipande wati afuna kupeza 150 million kwacha kudzera mu mpikisano koma ndalama zonse zomwe zikufunika pa ntchitoyi ndi 350 million kwacha, ponena kuti akuyembekeza kukhala ndi osewera osachepera 70. Achipande ati ndondomeko yolembetsa matimu komanso osewera okha yayamba ndipo akulimbikitsa amayi komanso osewera achisodzera kuti atenge nawo mbali pamene afuna kukwanitsa masomphenya awo mosavuta. Achipande afotokoza zambiri. Ife monga Rotary Club of Lilongwe City Center tikunza mpikisano umene wa masewero a golf. Pa tsiku limene lili tizasonkhanitsa ndalama zokwanira pafupi 150 million zokuti zizalowe ku project yathu imene tikufuna kumanga maternity wing ya Nyuwani ku Ukwe Health Center mudera la TK Kabudula ku Lilongwe kunoko. Health center imene ilipo pano payo ndikuti inamangidwa pakanthawi ndithu ndi masowekera zinthu ngati mattress apa mabedi koma mawindowso muna mashelter kuti azimayi aja kamakhala kuti aliweyembekezera kuzokhala maulemu bwinobwino. Ndi titaona kusowekera kwa zinthu ngati zimenezi zindukhala pansi nonda anthu akuwikacha, tinaona kuti chili bwino kuti timange ngati wing ya Nyuwani ya maternity kuti zinthu ngati zimenezi makamaka zoyang'anira uchembere wa azimayi komanso ana obadwa kumene zikhala kuti zikuyenda bwinobwino mu malo a Nyuwani amakono. Ife tinaona kuti masewero a golf ndi njira imodzi imene timatha kupeza mwayi ocheza ndi anthu osiyanasiyana, makamakaso anthu amakampani kapenanso anthu ogwira ntchito zosiyanasiyana amakonda kuti azisewera golf inja ngati njira imodzi kuti azichezerana kapena mwina kupeza mpata opuma. Ndi pamene tinapanga organize mpikisano ngati omwewo chaka chatha tinalandira ndithu response yabwino kwa makampani zosiyanasiyana komanso kwa magolfers zosiyanasiyana amene anakhala ndi chidwi kuti akhozanso kubwera nkuzagwira nafe ntchito kutithandiza ngati pa ntchito zimenezizi. Mtsogoleri wa bungwe la Rotary Club of Lilongwe City Center ya Lilongwe City Center Graham Chipande. Mwani zina dziko la Israel ati dapulitsa mabomba ku dera la Tehran ndi malo ena osungira zida za nkhondo ngati mmodzi mwa ntchito zomwe agwira usiku wapitawo. Dziko la Iran lakhala likuthira nkhondo dziko la Israel ndipo galimoto za nkhondo zaveka kawiri usiku, koma kukwera kwa zipolowezi kwakhala kukuchepa. Mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump achenjeza dziko la Iran kuti kudekha kwake pa nkhondoyi kukupitirira kuchepa. Koma Trump anena kuti pakadali pano cholinga chawo sikupha mtsogoleri wa nkhondoyi mdziko la Iran Ayatollah Ali Khamenei. Tikateso tatsiza nkhani zathu matisanasiyane nayo mitu yake. Bungwe la HRDC ladandaula kuti apolisi sakuchitapo kanthu pa nkhani za anthu omwe akhala kukolezera zipolowe pandale. MEC yasintha masiku olandira kalata zoonetsa chidwi chopikisana pa chisankho cha pa 16 September kuchoka mu Juni kupita mwezi wa Julayi. Kusamvana kwa buka pakati pa akuluakulu a kampani ya HL ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Deso Kabambe pamomwe adalowera mu msika wa Fodya wa Chinkhoma kwa Sungu. Ndipo msawasero boma lati likweza mitengo yobwereketsa mabwalo a masewero chaka chino chisanathe. Kani ndi zomwezi.
amakupatsirani za nyengo ndi amazimo bwenzi losaona nyengo. Masanano kuli nyengo ya dzuwa ndi yofunda madera ambiri komanso nyengo ya mvula yammawa ikhalapo madera ochepa okwera amchigawo chakumpoto. Kwa Ngabu nyengo itembeze kufika pa 28 degrees Celsius, kumangochi 27 degrees Celsius, kulilongwe 24 degrees Celsius, ndipo ku Blantyre 23 degrees Celsius, pamene kumzuzu 20 degrees Celsius. Mphepo ikumba chikira chakumvuma ndipo kufika mmawa lachinayi timzili nyengo ya mitambo patali ndi yofunda kuphatizapo nyengo yozizira nthawi ya usiku ndi mmawa. Mmene mphepo yamwere kuyembeza kupitirira kuchepa mphamvu, anthu onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja zathu akupemphedwa kukhalabe atcheru ndi osamalitsa mpaka pa nyanja patakhala bata. Dzuwa likuyembeza kulowa 16 minutes past 5 ku Blantyre, 25 minutes past 5 ku Lilongwe, 27 minutes past 5 ku Mzuzu. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Nani ndine Dave Tisungani Majawa. Masana bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazimo bwenzi losaona nyengo. Moyo ndi wamtengo wapatali. Chimodzimodzi munthu akatisiya ayeneranso kulandira ulemu woyenera. Pokhala membala wa Mazem timakuthandiza